Pravind Jugnauth, the island's Prime Minister, explained to me why it took longer than 2 weeks for his government to declare an emergency. Be, ou kapav dir mwa kot mo'nn fote? Mo pa ti expect ki, on dire, li pou fer dega, delwil pou propaz antie lamer, sa. Nou pa ti expect sa. Nou dir bato inn tom la, be enn moman ki bannla pou kapav, lotorite pou tir bato la. Apre tou pou korek. Me finalman, sa inn tom la, inn fer enn dega, delwil koumans fann inpe partou. Ebe, sa rezion, parti kot nou pran sa Pointe des Cygnes, ziska Mahebourg, ziska Grand Port, Pointe des Abats, inn afekte tousala. Wi, me apre, pa'nn kapav fer nanye, ki pou fer? 47 an mo res dan bor lamer, me zame mo pa'nn viv enn vrakie ki'nn la, ki'nn gagn enn oil spilling, so idrokarbir, non, non, zame. Me pou nou, la premie fwa, me li ti inkietan, me kouma li ti enn premie fwa osi. Me inkietan kote le biznes, sa je veux dire, inkietan kote le biznes. Parski on sait, nou, kan sa mare nwar la vini, le biznes va et afekte. Sa se definitivman, on sort pa de la. Premierman, akoz enn long traze ti afekte ek sa delwil la. Nou ti pe pran booms pou plas depi Pointe des Cygnes e ziska Pointe aux Sables, tousa, parski li ti pe propaz partou. Nou ti pe gagn difikilte pou gagn booms, donk li'nn kout mwa 5 zour par la pou amenn booms isi, pou pran booms dan bato, al plas laba, ansam avek bann peser ki ti volonter pou fer sa, pou pran booms al laba, plase, atase. Defwa, li ti pe fini kase, nou ti bizin re-amenn de booms ansam, reatase. E sa inn pran 5 zour. Nou ti pe bizin tir enn letan pou vinn investi aktivman pou plas booms dan lamer, pou koordine tou bann aktivite ki ena, pou rod peser ki willing pou met zot lavi a risk, kouma dir, pou rant dan lamer, pou al met booms, pou atas booms. E, kouma mo dir zot, enn kote nou gagn family time avek sa, me si nou ti kapav evite, ti pou prefer nou evit enn katastrof koumsa dan lefitir, parski krwar mwa, ou pe dormi, ou pe santi ou lagorz pe brile, ou nene pe brile, se pa enn feeling konfortab ditou. Evakwasion pase, amenn enn mofi ar nou, pena nanye. Travay tom net, dimoun pena kas pou donn nou travay. Ou al lapes osi, ou gagn ti zourne, ou al lapes pwason, dimoun pa le aste. Pwason ti vann 150 roupi, inn ariv 100 roupi, 75 roupi. Dimoun pa le pran, li pa gagn vande. So frizider plin pwason, li dir ou frizider plin pwason, pa pe gagn vande. Ziska ler ankor ena delwil, delwil anba disab, kouma friy disab, ou gagn delwil anba. Dan mangiye ankor, dan mangiye plin delwil ena. Ankor ena, ankor ena. Pa tras sa, delwil la ena. Wi. Laviann gate net, fini net. Zwit pe mor, mangwak pe mor, tou. Tou bann kiksoz, bann ti kokiyaz anba disab, se pran ler. Tou pe mor. Pwason, me gagn li bien mwins. E travay la finn tonbe. Dimoun pena mwayin pou aste pwason. E zot lavant, kouma ete, en? Lavant, bien ba konpare avan. Konpare avan, wi. Pwason pe reste, tousala? Wi, wi, ena pwason reste. E ou bann kliyantel? Kliyantel, zot vini, me zot pa aste lakantite kouma sa ti aste avan. Wi, pena mwayin. Se sa, gouvernman ti donn nou enn ti allowance, 10 200. Apre sa, gouvernman bizin roule. Pou mwa, ti enn experyans ki mo pa ti anvi veki, parski mo enn zanfan ki mo'nn grandi isi. Pou mwa, mo trouv sa lamer la extra afekte, li ti bien tous mwa, ek osi, nou ti gagn bann labalenn, bann defin ki ti mor, ti pe vini. Ek osi, lor rezo sosio, nou ti pe trouve kouma bann defin la ti pe debat pou zot lavi. Sa ti vreman tous mwa. Ek isi mem, nou ti trouv bann krab, bann pwason ki ti pe vinn isi dan bor la, parski zot inn toufe. Ek nou ti pe santi bann loder pouri, bann krab ki, bann peti krab ki ti res anba bann ros, zot inn mor, pe santi pi. Ek se enn experyans ki mo pa anvi trouv li ankor. Lamer pa pou retourn kouma avan. Tou seki finn fini pase pa pou vinn parey zame. Parski avan ek aster ena monn diferans. Ou lontan, lontan, kouma nou dir, ti ena pwason boukou dan lamer. Aster pwason inn diminie. Me mem sa peser la pe ale, li pe gagn zourne, kanmem, li pe trase, li pe gagn lavi, li pe vini. Me pou retourn kouma avan, pena sime. Peser ti pe lapes, ti pe gagn 300, 400, 500 liv konn par zour. Me aster ou ale 50 liv, parfwa ou pa gagn. Me li pa pou retourn kouma avan. Ou panse lamer pou revinn kouma avan? Non, pena sime. Kifer ou dir mwa? Wi. Pwason mwins, pena pwason. Pwason, se bann kit pei inn ale, zame inn ariv nou kouma. Swa pwason la ankor la, la mem, se pa pe vini, se mwa, mo trouve pwason mwins, mwins, mwins. Kliyan perdi tou mem. Kliyan pa pou desann Mahebourg aste pwason. Parski gouvernman finn dir Mahebourg gagn evakwasion. Dimoun pa pou manz sa pwason Mahebourg la. E plis, nou mem pa pou vann sa pwason la. Nou per. Si enn kliyan al manze anpwazone, ena prizon latet ladan.